Léa attendait avec impatience l'été, car cela signifiait des jours sans école, des aventures et des moments passés avec sa famille, en particulier son cousin Max. Depuis leur plus jeune âge, ils avaient partagé un lien spécial, souvent décrit comme une amitié indéfectible. Cette année, ils allaient passer plusieurs semaines chez leur grand-mère, dans un petit village entouré de champs dorés et de collines verdoyantes. Dès leur arrivée, l'air chaud et lourd de l'été les accueillit. Les journées commençaient avec un petit déjeuner copieux composé de confitures faites maison et de pain frais, puis ils couraient dehors pour explorer le jardin immense de leur grand-mère. Il y avait tant d'endroits à découvrir, un vieux pommier où ils grimpaient clandestinement, un étang où ils jouaient à se lancer des cailloux, et une petite balançoire accrochée à un arbre qui avait besoin d'un bon coup de neuf. Un après-midi particulièrement ensoleillé, le mercure grimpa à des sommets inappropriés. Léa et Max ressentirent la chaleur écrasante sur leur peau et décidèrent qu'il était temps de trouver un moyen de se rafraîchir. Ils se dirigèrent vers la maison, le visage souriant et un brin malicieux, en rêvant déjà de l'eau fraîche qui les attendait. « On pourrait prendre une douche ensemble », proposa Max, en riant. Au départ, Léa hésita, mais rapidement, elle comprit que c'était une idée amusante. Après tout, ils avaient partagé tant de souvenirs d'enfance, pourquoi pas celui-ci ? Ils se glissèrent dans la salle de bain, fermant la porte derrière eux avec un sourire complice. La salle de bain baignait dans une lueur douce, avec des panneaux de bois et des serviettes suspendues soigneusement. Max alluma l'eau, et bientôt, le doux murmure des gouttes fluides emplit l'espace. Léa, d'un geste rapide, ajusta la température. Elle souhaitait que l'eau soit tout juste tiède, pour ne pas leur faire froid, mais assez fraîche pour apaiser la chaleur de l'été. « Prêt ?» demanda Max, un éclat de malice dans les yeux. Avant même que Léa puisse répondre, il ouvrit la porte de la douche et laissa l'eau tomber, formant un rideau translucide. Ils entrèrent en riant, et immédiatement, la sensation de l'eau sur leur peau leur apporta un soulagement inégalé. Les gouttes ruisselaient, créant des arcs scintillants sous la lumière, et Léa se mit à chanter une chanson légère qu'ils avaient l'habitude d'écouter pendant les vacances. Max la rejoignit, sa voix mélodieuse se mêlant à la sienne, et ensemble, ils improvisèrent des paroles sur leur journée. « Je parie que je peux te faire tomber », s'exclama Max, ajoutant à l'humour de la situation. Léa, toujours espiègle, s'éloigna, riant aux éclats. Elle se mit à l'arroser, l'eau éclaboussant joyeusement autour d'eux. Ils étaient comme deux enfants qui jouaient dans un monde à part, oubliant tout ce qui les entourait. Les rires résonnaient dans la salle de bain, créant une atmosphère de bonheur pur. Léa se mit à verser lentement de l'eau sur les cheveux de Max, qui répliqua en lançant des gouttes sur elle. Alors qu'ils s'amusaient, ils réalisèrent combien ils appréciaient simplement d'être ensemble, de vivre ces moments simples qui créaient des souvenirs durables. Leur grand-mère, en entendant le brouhaha, frappa doucement à la porte. « Tout va bien, mes petits monstres ?» demanda-t-elle avec un sourire contenant un mélange d'affection et de malice. Léa et Max échangèrent un regard complice et reprirent leur rire, ne se souciant même pas de la réponse. Après un moment encore, ils décidèrent qu'il était temps de sortir. L'eau avait apaisé la chaleur de l'été, mais leurs éclats de rire et leur complicité étaient plus rafraîchissants que tout. En sortant de la douche, ils réalisèrent qu'ils avaient passé bien plus de temps à jouer qu'ils ne l'avaient prévu, mais cela en valait la peine. En s'enveloppant dans des serviettes moelleuses et en savourant la fraîcheur, Léa pensa à combien ces moments avec Max étaient précieux. Cet été marquerait encore un chapitre mémorable de leur histoire partagée, une histoire faite de rire.